Kiambo tekenwe aki mama Luisa aki tata londoloka unu mavembo vambazi fiotimena kanti londoloka jambu karangita songe sa kwa kimama aki mama Luisa yetu tuvuatanga umaba ya maimbundi taunza nkakozoele kwa kuvai kakantu kunzo wana kebenako ngopapa mpekenako ngemmosi kwa kukaka wena wa ekinkutozoele vuata ovo di baada ya kuzoele vuata kunima di kangi luanga wakune muntu ko ofiti kukanga lutala unalende vuatila edi bayadi yako dia kimbundi kuna kwa kuye muntu ko ukukanga edi baya kunanima ina vomono madi ya vomono mosingino kunzo yuwawo vuatilanga lenkutu yame ikangi luanga kunanima ntudi dionsinga nkote se wawe kinkutu eki akikina vokuyanda kikangi luanga kiaki olenda kanga olenda zibulampe ngemo siku wako kadi sieneti kiandi kiampo ena kina o mama meoka vo vile ngo sieneti kizeko keti wompe kivovila bokelelo amuna kikongo lumwene kote se nyantikido tunda kibinda mene iwa ukikilo mono madia ivuatilanga ekinkutu kiame vo owana kebenako mono mosika kangina okunzo kavenaka kamuntu konde ndibokela vo wiza kunkanga iwawo mono mvangilanga kina mvutu kampe vo kwankatuka nimpe muntu mbaki didi akaka konsinga me ofete kala yonsinga akukikilo wankundi mbaki dikaka dia konsingo wo nkotese kuna sieneti iwawo nkotese nzimbi dokuyanda nyantikido tunda kiziu kiti mwana kiziu kidi kwandi iwawo wokikilo ketulenisa kuditokanesa nga kuvo wenda sosa mfinangani kuna mbazi keza kukanga mono madia yadibakila kwa mekala endekwa ndekwa za msadilanga izao zozo kikilo munakudivuika kwa memono mmosi ekyokyo ikinkutu kya kuzulu pila mosempe kwa nikakampe ofete vangila vomvuela ko vuata nkangi lukaka ya kunanima mvuela ko zoile vuata yayo eyayo wawe mvuela kute sieneti kiani kina kete kya kibimpasi fioti bikalanga munaziula kanti munavuata ke kalanga kwa nimpasi ko vavaka kevundu osuka onsinga nsukidi kadi onsinga mono madia ndo engeza azikikilo keti kwe yabakilazo kisekaka kondwa kwa muntu bevovanga vovo kondwa kwa ngudigema maeno mambo vokune muntu kokunzo yuwawo ofite vangela nkote esensinga mpaze nsinga ke usunu kiko ofite kanga ezita kunansuka kezita dina diangoloko kadi vo kote esekinkutu okanyi bifite katula onsinga nina kote saka kemvuela ameamoko manda yuwawo kikilo mono madi ya masamba manga sengenena yuwawo kikilo mvangilanga vo semvuata vo mono mosi mono podi kwa nikaka mono podi mono mosi ngino konzo wauvo una mbokelela kuto muntu vo wiza kunkanga mono ya mono kwa mekaka yuwawo ova vampe kinkutu kuluka kikita kutoma kuluka kia onzo no kumuno vo wakadinki impongo kake zozizisakide mono vo mbadi yaya tufute kanga fiote nwa tuyambule dia fiote kadi impongo zazi vonza manga sengeni na wanko fike kalanga mpongo za ingi seya kituka nga vasi kia dioko vasi kia dioko kikilo yuwao kakao tunto kuyana eki akikikilo bimpasi fiote kikele munakanga makanti kina kuenda kaka singa diaka singa diaka nina singa kaka kina kuenda kikanga mene kiloeke mpedi aka vovontandu kibinda mene fiote mono vo mbadi ya mono madi empongwe tukulula fiote dia mbaki didi ake nsinga ntuntidi mono vo ndolo kaka ndolo kikanga mene kia onto no luta mone yuwawo ngyantikidi wa osingika okulula vanaka vakulukidiko tumakululo wawu osingike mvume yoyo keikadilanga woko songa kaka ibisonge
kiomene kyoko ekinkote mvume yoyo voi omene singa mangali mkatu idide njiwidi nakatula wa ekinkotulu mwene ingangu zozo ilusongese yoyo